M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero mu programu ina ya Tiyankhuleni Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lenten. Ndipo lero tikufuna tiyambe kusinkhasinkha za Mulungu Woyera. Ndipo tisalowe mu Mulungu Woyera, ndifuna ndikumbutse ziwiri zitatu zimene takhala tikukambirana mu nyengo ya Lenti pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Poyamba tisalowe mu Mulungu Woyera uno, pachatakhala tikusinkhasinkha za nsanamira zimene zili zitatu kapena zinayi za nyengo ya Lenti, potengera mmene ifeyo tingazikire. Mnyengo imeneyi takhala tikusinkhasinkha za kupemphera kwambiri. Kodi kufika lero pamene tayamba Mulungu Woyera, moyo wanu wa mapemphero wayenda bwanji? Ndipo moyo wanu wa mapemphero ukuyenda bwanji? Kachiwiri, tikamakamba za kupemphera, timene kukumbutsana kuti kupemphera si nkhani ya chizolowezi ayi. Paja monga St. Teresa adanenera kuna kuti prayer is the sparings of the heart. Ndiye kuti khumbo limene munthu umakhala nalo kuti ucheze ndi Mulungu wako. Kodi nyengo ya Lenti moyo wathu wa mapemphero wazama bwanji? Komanso tikumbutsane kunena kuti kamakamba za kupemphera, sitikamba za nkhani ya kunena kuti nyengo ya Lenti yokha ino ndipemphere kwambiri. Ikathalani kuna kuti ndinapemphereratu nyengo ya Lenti, pano ndikhoza kupanga relax, kamene ndikhoza kuchepetsa kupemphera ayayi. Paja monga ndakhala ndikunena zaka zambuyo mukuti kamakamba za kupemphera, timakamba zoti chaka chilichonse nyengo ya Lenti ndizikhala ndi resolution imodzi kapena awiri amene ndawakwaniritsa ndipo ndathana nawo kuti moyo wanga kupita kutsogolo zimene sindzabwereramonso. Mwachitsanzo, nganali munthu amene ndimakonda katangale, corruption. Nyengo ya Lenti pamene ndimapemphera kwambiri, imene kundithandiza kunena kuti corruption ikhale a thing of the past in my life, isadzabwereso in my life, because popemphera kwambiri mu 2024 ineyo ndasanduka munthu watsopano. Ubale wanga ndi Mulungu wasintha, moyo wanga ndi Mulungu wapita patsogolo. Osati pokhapo, koma ndazindikira kuti pocheza ndi Mulungu ndimakumana ndi zinthu zabwino. Monga Woyera wina adanena ngati sakulakwitsa St. John Mary Vianney, pamene makamba za munthu wina amene amakonda kupemphera, amanena kuti timapita ku tchalichi nthawi zina kukalankhula ndi Mulungu, komanso nthawi zina kukamvetsera kwa Mulungu. Ndiye kuti prayer is a dialogue. Ine ndilankhule, Ambuye Mulungu amve, Ambuye Mulungu alankhule, inenso ndimve. Choncho ndikukhulupirira kuti nyengo ya Lenti kufika pamene tayamba Mulungu Woyera, moyo wathu wa mapemphero wasintha ndithu. Nsanamira yachiwiri inali kusala, ndiphatikiziratu ndi kupunguza. Paja tikatitu kusala ndiye kuti abstinence, pamene kupunguza ndiye kuti kuchepetsa, kapena kuti fasting and abstinence. Pali masiku amene mpingo amanena kuti masiku awo ndi both fasting and abstinence completely. Masiku ali ngati atiwo, number 1 Ash Wednesday, number 2 Good Friday, komanso Holy Saturday. Ndi masiku amene amakhala fasting and abstinence completely. Koma nyengo yonse ya Lenti timasala ndi kupunguza. Tikumbutsane kunena kuti kusala ndi kupunguza cholinga chake ndi kukonza ubale wanga ndi Mulungu. Posala ndi kupunguza ndi kudzika pamaso pa Mulungu kwathunthu. Kodi Lenti ya 2024 ineyo nadzika pamaso pa Mulungu kwathunthu, ndipo ndidakali pamaso pa Mulungu kwathunthu. Ndipo kodi kusala ndi kupunguza kumeneko kwandithandiza ineyo kunena kuti ndisinthikedi, ndisanduke cholengedwa chatsopano ngati munthu watsopano amene kakhale kunja kwa Lenti tikalowa mu Pasaka ndikhalebe ndikuchita zinthu zabwino zondithandiza kusintha moyo wanga komanso kusintha moyo wa anthu ena. Komanso sikalo kunena kuti nsanamira yachitatu imene takhala tikusinkhasinkha mu nyengo ya Lenti ndi kuthandiza osowa. Nthawi zina inu ndine ngati Akhristu timene kuzindikira kuti Mulungu sadatimane mwana wake mmodzi yekha.
adamutumiza pa dziko lapansi pano ndi cholinga cha chikondi. God sent Jesus out of love, kukonda basi. Adaona kuti ife mtundu wa anthu tavutika chifukwa cha machimo, tasokera chifukwa cha machimo, tatayana ndi Mulungu wathu mu ubale chifukwa cha machimo. It was a desperate situation that required a savior. Chimo lililonse limene ndikunena kulichita, I have to feel desperate kuti ndikuchita zinthu zosakhala zabwino, and my desperation should be to return to my God, kubwerera kwa Mulungu wanga. Ndipo tikamakamba za kuti Mulungu ndi chikondi, adatumizira Ambuye Yesu Khristu, amafuna kuti chikondi chomwecho inuyo ndine tichiperekenso kwa anthu ena. So tikamakamba za alms giving pa nthawi ya Lent, timafuna kubwerezera chikondi cha Mulungu kwa ena. Anthu ena aone kukonda kwa Mulungu kupyolera mwa ine, kuti zimene ndikuwapatsa ndikuwathandiza nazo zisanduke chizindikiro cha chikondi m'moyo mwawo iwo. Koma ngati ndikusala kapena ndikupunguza kapena ndikuthandiza anthu osowa chifukwa ndifuna nditchuke, ndiye kuti Lenten alms giving is a useless exercise, ndiyopanda ntchito. Ambuye adanena kuti zimene dzanja lako lamanja likuchita, dzanja lako lamanzere lisazidziwe. Kutanthauza kunena kuti nyengo ya Lenti pa nsanamira imeneyi ya kuthandiza ena, ndi chifukwa chotufuna kuda kuti Mulungu aonekere moyo mwa anthu amene alibe wathandiza kupyolera mu zochita zanga, amene alibe zovala ndiwathandize, amene ali ndi njala ndiwadyetse, amene akusowa chithandizo china chilichonse ineyo ndichitepo kanthu. Kalata ya mabishop imene alemba ija tawerenga pa 25 February anakamba bwino momveka bwino lomwe kunena kuti ife tutafika pa Bagamoyo, koma pali ena amene tikuchitakobe bwino pang'ono kuposeratu ena. Zimene zikuyenera kutithandiza ife kudziwa kuti moyo wathu ngati Akhristu tiyenera kukhala nawo mtima wothandiza osowa amene alibe. Ngati government, ngati ma institutions a government, ngati ma institutions a mpingo, ngati ma institutions a social civil society sakupereka zinthu moyenera komango dzilemeretsa iwo eni, ndiye kuti ife Akhristu tikulephera ntchito. Kudzudzula kumene mabishopu adadzudzula, amadzudzula kuyamba ife Akhristu eni yake, chifukwa iwo aja polemba pastoreta amalembera ife, chifukwa ndife amene tili m'bomafe, ndife amene tili ku business, ndife amene tili ma NGOs osiyanasiyana, ndipo ndife amene tili mu mpingo. Amafuna kuti moyo wathu ngati Akhristu udzipereka umboni wa chikondi cha Mulungu kwa anthu ake. Choncho alms giving imene kuthandiza kudziwa kapena kukumana ndi Mulungu kupyolera mu chifundo changa, mu chifundo chanu. Kodi inuyo nanga ineyo kufika muno tikuyamba Holy Week, nkhani yothandiza anthu osowa, anthu ovutika, anthu amene alibe, tayenda nayo bwanji mu Lent ya 2024? Tilipo ena tinazo zinthu zambirimbiri, koma sitikufuna kugawana ndi anzathu. Pajatu maphunziro a moral theology amatiuza kuti ngati munthu uli ndi zovala zimene mwina wani Yesu udazivale, si zako, kapereke kwa ena kuti adzigwiritse ntchito, chifukwa ndi kuti ukhangati ukuba katundu wa munthu wina. Choncho ife ngati Akhristu, in the hard times that we are going through as a nation, mu mavuto ambirimbiri osaneka amene tikumana nawowa, koma there is always a silver lining, even in the darkest cloud. Ndipo silver lining iyo teno kala ife Akhristu, poonetsa nkhope ya Mulungu kwa anthu ena, poonetsa chifundo cha Mulungu kwa anthu ena amene alibiretu, amene ali osowa, amene alibe kanthu. Nsanamira imene yachitatu mu nyengo ya Lent ndikukhulupirira kuti yatithandiza ifeyo poyamba
kupanga ubale wabwino ndi Mulungu, komanso yathandiza anthu ena kukumana ndi Mulungu kupyolera mwa ife. Pajaziwanso kuti cholinga cha Lenti ndi chani? Cholinga cha Lenti ndi kukonzekera kwachita chaka cha Pasaka. Ndipo zolinga ziwiri za nyengo ya Lenti pokonzekera chaka cha Pasaka pachiti manena kuti ndi ulendo wa akatekumeni kukalandira masakramenti achinamwali cha Chikhristu amene ali ati ubatizo, ulimbitso ndiponso Eucharistia, masakramenti atatu achinamwali cha Chikhristu. Ndipo makhala ulendo wonena kuti ife ngati Akhristu tiwathandize akatekumeni, tiwafungatire akatekumeni kuti amene akalandire ubatizo nalowa mu mbumba ya Mulungu, nalowa mmoyo wa Mulungu, nasanduka ana a Mulungu, moyo wa Chikhristu ukakhale moyo wabwino. Timawathandiza kuti akazindikire kuti kulosana amene timeta zinenazi cholinga chake ndi chani, kuti cholinga chake ndi kuthandiza kunena kuti iwowo akakhala Khristu akakhale moyo wabwino, zimene akhala kuphunzira pa ukatekumeni akazipanga implement moyo wa tsiku ndi tsiku. Ngati aona kuti Akhristu ena sakuchita bwino, iwowo they should prove the difference. Aonetse kunena kuti ife amene talandira kumene ubatizo, neophytes, tasanduka Akhristu atsopano. They should help in the transformation of the church, transformation of the world, transformation of individuals. Nanji kapena makamaka dziko lathu lino. Paja cholinga chachiwiri ndi kukonzekera kwa Akhristu kukabwereza malonjezo a ubatizo awo pa Holy Saturday. Ndiye kuti ife ngati Akhristu chaka ndi chaka timene kubwereza malonjezo a ubatizo wathu, a renewal of commitment. Kuna kuti ine ndine Mkhristu, dzina langali la ulemu, la mphamvu, la chimwemwe, la chikondi, dzina limene lili muchaka chimene chichi ndifuna kuti ulemerero umene ndina kuti wa dzina la Chikhristu ubwerere, ubwezerezedwe. For dzina ndi la ulemu chifukwa timavala Yesu Khristu by virtue of our baptism. Choncho takumbutsana pano kunena kuti zolinga ziwiri za ulendo wa Lenti, ulendo wa akatekumeni kumbukana ndi masakramenti achinamwali cha Chikhristu, komanso kukonzekera kwa Akhristu kukabwereza malonjezo a ubatizo. Cholinga chake cha zonsezi ndi kuti achite bwino chaka cha Pasaka. Kodi kufikira lero inuyo nanga ineyo ndachita zotani zondithandiza kuna kuti Lenti ikhale a good spiritual journey mu chaka cha 2024? Nanga kuti kodi mu 2024 ndipanga bwanji renew kapena ndiyambaso bwanji moyo wanga, nanga inuyo moyo wanu? Ndisintha bwanji moyo wanzanga, ndisintha bwanji community yanga, mudzi kwathu kumene ndikuchokera, mdziko langa la Malawi kumene ndikuchokera, ndithandiza bwanji anthu kuti apatane kwathunthu ndi Mulungu? Tipemphere. Mulungu Atate athu, tikuthokozani chifukwa cha mphatso ya inu nomwe kwa ife, mphatso ya chikhulupiriro chathu chimene tikuchiyenda mu nyengo ya Lenti. Tithandizeni kupitiriza kukhala ana enieni anu ofunira ena zabwino kupyolera mu mtima wanu wabwino. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.